Maka dia melihat saat orang itu akan pergi ke masjid, di tengah jalan dia melihat sebelum subuh orang yang kerjaannya membersihkan, memungut kotoran-kotoran manusia dari WC, begitu. Maka dia kumpulkan kotoran-kotoran tersebut untuk dibawa ke sebuah tempat di penampungan untuk dijadikan pupuk. Maka orang soleh itu melihat orang yang memikul kotoran itu dengan karung. Maka dia berkata, alhamdulillah yang menyelamatkan aku dari musibah ini. Kesian orang ini terpaksa demi mencari uang hingga dia harus bekerja mencari kotoran. Dan lebih parahnya lagi, kehilangan kemuliaan waktu akhir malam yang harusnya untuk ibadat, akan tetapi dia dengan kotorannya tersebut. فنظر إليه هذا الفقير المسكين قال له يا حبيب أصلح قلبك أنا قد أصلحت قلبي وانتهى الأمر. Maka itu orang yang membawa kotoran itu tiba-tiba menoleh kepada orang soleh yang mau ke masjid, bilang, ya Habib, bersihkan hatimu dari prasangka. Saya alhamdulillah sudah saya bersihkan hati saya dari prasangka. وكان سمع أحدهم مقولة أنه كان يمر أمام 6 شباب بوابة مدينة شباب كل يوم 40 من الأولياء فقال 40 هذا كثير ما يحتاج. Ada suatu ucapan dari para salaf terdahulu, di kota Shibam, gerbang kota Shibam setiap hari dilalui 40 orang wali yang lewat melalui pintu gerbang kota Shibam. Maka satu orang dia berpikir dalam hatinya, mana mungkin, mustahil 40 orang wali, satu aja susah kita ketemunya. فجلس عند الستة وجمع 40 حصاة. Maka dia pun duduk di gerbang kota Shibam. Dan dia kumpulkan itu ada batu, 40 batu, jadi untuk alat hitung. وأخذ يتفرس في الناس الذين يمرون. رأى شخص بيده سبحة قال ربما يكون هذا ولي يرمي حصاة. رأى رجل آخر عليه يعني أثر الوقار والسكينة ربما ولي يرمي حصاة. وهكذا يريد يزن الناس الذين يمرون بميزانه هو. Maka dia duduk memandangi orang yang lewat di gerbang itu. Dan tiap kali ada orang yang lewat, nampak mukanya bagaikan muka orang soleh. Ada yang dengan tasbihnya, dengan tawadhu'nya, dengan air wudu'nya. Dia bilang, ini wali, dia lempar satu batu. Ini wali, dia lempar satu batu. Begitu. وهو ينظر يتفرس في الناس مر عليه رجل أسود البشرة ولا يلبس إلا ما يستر العورة والعرق مغطيه ويحمل على كتفه شيء من الحمول يريد أن يذهب به إلى السوق. Dan tatkala dia sedang menghitung dan berfirasat tentang kewalian orang-orang yang lewat di situ, maka akhirnya dia melihat satu orang cuma memakai kain sarung aja, baju badan bagian atasnya terbuka, keringat menetes dari keningnya, nggak ada penampilan wali pada orang tersebut. Maka ya nggak dihitung, dia pikir ini nggak masuk hitungan aulia. فلما تجاوزه هذا الرجل الذي لا يلتفت إليه وقف ورجع وهو حامل الحمل خطوات إلى الوراء وقال ماله رمي حصاد. Saat orang yang kelihatan lusuh itu merasa diacuhkan, maka dia menoleh kepada orang soleh yang sedang duduk di gerbang itu menghitung, dan kenapa saya nggak dimasukkan dalam hitungan kamu? Masukkan saya dalam hitungan tersebut. لا رميت الحصيات كلها واستغفر الله من أنا أقيم نفسي ميزانا على خلق الله. Maka dia lempar semua kerikil tersebut, sudah semuanya wali-wali yang ada di sini. ما المقصود من هذه القصص؟ Apa pesan yang terkandung dalam kisah ini? أن التجلي الذي تسمعون الحديث عنه هو أمر بين رب وقلب. Bahwasanya tajallinya Allah, penampakan sirnya Allah kepada hambanya, itu merupakan rahasia hubungan antara Allah dengan hamba yang diistimewakan. وما المجامع المشرفة ولا الجمعة ولا الجماعة ولا الحج ولا العمرة ولا الصيام ولا الصلاة إلا استمطار لهطول أمطار هذا التجلي على القلب. Dan tidaklah diadakan perkumpulan, majelis-majelis, melainkan semata-mata untuk memancing turunnya hujan rahmat dan anugerah Allah Subhanahu wa taala untuk menyirami hati dan sanubari-sanubari yang semacam ini mendapatkan tajalli tersebut. ولهذا يقول صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وإلى أعمالكم
Sehingga disebutkan di dalam hadis bahwasanya Allah Subhanahu wa taala tidak menatap kepada fisik kalian, kepada pakaian kalian, kepada bagian zahir kalian, akan tetapi yang ditatap oleh Allah taala adalah hati dan sanubari dan amalan kalian. كان أحد الأخيار من علماء الشام في مجلس كنا حضرنا فيه، فرج الله عن الشام واليمن عن سائر البلاد. كنا في مجلس وعندما جاء دوره للكلام قال يا إخواني جميع الأعمال أصفار، صفر جنب صفر. Ada satu ulama dari Syam, tatkala kami sedang berkumpul bersama-sama di suatu majelis, kemudian dipersilahkan orang ini untuk berbicara. Ulama yang dari Syam tersebut, mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan solusi pertolongan kepada kaum muslimin yang ada di Syam maupun yang ada di Yaman dan di seluruh penjuru dunia. Maka orang ini berbicara, dia bilang, wahai para hadirin, saya mau bicara satu. Semua amalan saya, semua yang saya lakukan nol. ثم أخذ يعدد ويقول. Kemudian dia pun mulai menghitung dan berucap. الصلاة صفر. Dia berucap, sholat saya nol. الصيام صفر. Dan puasa saya nol. الجهاد صفر. Dan juga jihad saya nol. الحج صفر. Dan haji saya nol. تلاوة القرآن صفر. Dan tilawah Quran yang saya baca nol. الزكاة صفر. Dan zakat saya nol. الكلام شنيع في مظهره. Kelihatannya ucapan ini demikian vulgar. صفر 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 لأعمال معظمة. المسلم لا يكون مسلم إذا ترك بعضها. Ini yang dia sebutkan amalan-amalan yang besar dan dia bilang sebanyak nol, nol, nol. Dan muslim tidak menjadi muslim melainkan melakukan daripada amalan-amalan agung ini. Padahal ممكن أخذ يقول الصلاة صفر، الصيام صفر، الحج صفر، تلاوة القرآن صفر، الجهاد صفر، الصدقة صفر. dia berucap, sholat saya nol, puasa saya nol, zakat saya nol, tilawatul Quran saya nol, haji saya nol, semuanya nol. ثم قال ورقمها الإخلاص. Dan yang membuat itu menjadi besar, menjadi agung, ya, menjadi bernilai adalah dengan keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang membuatnya menjadi 10. معنى هذا إذا وجد هذا الرقم كلما زادت الأصفار كلما أصبحت القيمة أكبر. Maknanya apabila disebut angka 1 ini makin banyak nolnya, kalau ada angka 1-nya maka semuanya menjadi makin bernilai. إذا عندك رقم واحد وجانبه صفر واحد يكون الرقم كم؟ 10. 1 di belakangnya ada 1 nol jadi 10. وضعت صفرين صار 100. Kalau nolnya 2 menjadi 100. وضعت 3 أصفار صار 1000. Atau kalau 3 menjadi 1000. 6 أصفار 1000. Kalau nolnya ada 6 menjadi 1 juta. ولكن إذا أزحت هذا الرقم، Tapi kalau yang angka 1-nya dihilangkan, walaupun nolnya banyak, ولو عندك 1000 صفر، walaupun kamu punya 1000 nol, tapi tidak ada angka 1, نتيجتها ما هي؟ صفر واحد. maka 1000 nol tersebut tanpa angka 1 semuanya nol. فالأعمال أصفار رقمها الإخلاص. Maka semua amalan itu nol, dan yang membuat yang angka 1-nya adalah keikhlasan kepada Allah Subhanahu ما wa هو taala. الإخلاص؟ واستشعار القلب كمال الوجهة إلى الرب. Apa itu ikhlas? Ikhlas adalah ketika hati membayangkan dan menyadari akan dia mendekat mencari kepada Allah Subhanahu wa taala semata. وإذا رسخ هذا النور في القلب، نور الإخلاص، لم يعد في القلب التفات لغير الحق سبحانه وتعالى في سائر الأعمال. Apabila cahaya ikhlas ini meresap di dalam hati seseorang, maka dalam amalan apapun yang dia lakukan, dia tidak akan menoleh kepada siapapun, tidak bakal mencari dan berharap kepada siapapun. إخلاص قبل العمل، وإخلاص أثناء العمل، وإخلاص بعد العمل. Ikhlas sebelum beramal, ikhlas tatkala dia sedang melakukan amalan, dan ikhlas setelah selesai melakukan amalan itu. وهذا يتطلب أن يخلو القلب عما سوى الله. Dan ini menuntut seseorang untuk mensucikan hatinya dari selain Allah. وأول خطوة في تخلص القلب مما سوى الله أن يتخلص من الأمراض القلبية الباطنة. كيف قلب يكون خالص لله مخلص لله وهو صاحبه يبيت وهو يقر هذا القلب على حسد، على بغضة، على كراهية، على حقد، على عجب، على كبر، على سوء ظن. Dan untuk mensucikan hati tersebut dari selain Allah Subhanahu wa taala,
adalah dimulai dengan kita membersihkan hati kita dari kotoran-kotoran kedengkian dan kebencian kepada sesama. Bagaimana seseorang akan mencapai pendekatan kepada Allah Ta'ala apabila dia tidur bermalam di malam hari, sedangkan hatinya ada kebencian kepada seseorang, ada kedengkian, ada iri, ada prasangka buruk kepada orang lain. لهذا كان سيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم صاحب هذه المناسبة المباركة المكرمة التي جزى الله خير السيد محسن الحامد على الحرص على عقدها وإعادتها. كان يقول لكل نبي دعوة مستجابة ولكل ولي طلبة مستجابة. Al-Imam Syekh Abi Bakar bin Salim yang kita peringati haulnya di tempat ini, mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan balasan sebaik-baiknya kepada Syekh Muhsin bin Idrus Al-Hamid atas perhatian beliau di dalam menyelenggarakan haul ini setiap tahunnya. Al-Imam Syekh Abi Bakar bin Salim beliau mengatakan setiap nabi memiliki doa yang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjur pasti dikabulkan setiap nabi. Dan juga setiap para wali-walinya Allah Ta'ala, maka dia pun juga ada memiliki satu kalimat yang manjur dan pasti dikabulkan oleh Allah Ta'ala. وعندما قيل للطلب جعلت طلبتي سلامة الصدور لأولادي. Dan ketika aku ditawarkan mintalah kepada Allah Ta'ala, maka aku jadikan permintaanku adalah agar keturunanku diberikan keselamatan batin dan keselamatan hati bersih, hati mereka dan steril. Termasuk menjadi orang-orang yang datang menghadap kepada Allah dengan hati yang selamat. Kenapa Al-Imam Syekh Abi Bakar bin Salim memohon kepada Allah permintaan ini? لأن القلب كما قلنا قبل قليل كما سمعنا من كلام السيد سالم في المذاكرة وكلام من تكلم قبل اللقاء أن التجلي هو المقصود في مثل هذه المجامع، أن يتجلى الله علينا. Sebab hati itu demikian penting, sebagaimana kita ucapkan sebelumnya tadi dan kita dengarkan daripada ucapan Sayyid Salim dan juga para ulama dan guru-guru yang lain yang disampaikan di majelis ini, bahwasanya itu adalah tempat daripada Allah bertajalli di majelis ini dan memberikan penampakan kepada hati-hati yang murni dan bersih dan steril. المجلس فيه أعداد كبيرة هنا في المجلس في الخارج لما دخلنا في الطريق ما شاء الله شارعنا الآن بالذين يستمعون إلى هذا المجلس أعداد كبيرة ولله الحمد. الحق الآن ناظر إلى هذه القلوب. Majelis ini dipenuhi oleh orang-orang dan sanubari mereka. Tatkala kita masuk jalanan penuh, semuanya alhamdulillah, lain lagi yang menyaksikan. Dan saat ini Allah sedang melihat sanubari dan hati-hati yang menyimak majelis ini. Dan sekarang Allah sedang menatap. Menatap hatimu. والذي ينظر إلى قلبك والذي يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Allah yang sedang menatap hatimu, mengetahui apa yang kamu sembunyikan di balik wajahmu. بأي قلب جئت إلى هذا المجلس. Dengan hati yang bagaimana kamu datang ke majelis ini? استحضرت نية قبل المجيء، لك مطالب عالية في مجيئك هذا. Apakah engkau datang dengan bermodalkan niat? Engkau niatkan apa niatmu untuk hadir ke majelis ini? غفلت عن هذا الآن استحضر نية. Kalau engkau memang lalai akan niat ini, maka sekarang kamu hadirkan, pasang niatnya sekarang. صحح نيتك من المجلس. Perbaiki niatmu di majelis ini. فضل الله واسع. Anugerah Allah luas. يقبل المسيء بالمحسن. Allah Ta'ala menerima orang walaupun orang yang nggak sempurna, orang yang jahat diterima oleh Allah dengan berkat orang lain. يهب المسيء للمحسن. يهبه. Dan Allah Ta'ala menganugerahkan orang-orang yang jahat, dianugerahkan dengan berkat orang-orang yang baik sudah masuk dalam grupnya mereka. ما أحد في هذا المجلس يخرج خائب قط. Tidak ada satupun yang keluar dari majelis ini dalam keadaan kecewa. Wallah, nggak ada satupun yang keluar حتى kecewa. الذي لم يأتي بنية الذكر لن يخرج خائب. Bahkan yang datang ke sini niatnya nggak beres, niatnya bukan buat zikir, dia nggak keluar dari majelis ini dalam keadaan kecewa. والله لن يخرج خائبا. Demi Allah, dia nggak bakal keluar dari majelis ini dalam keadaan kecewa. أبشروا بفضل الله الكريم. Bergembiralah kalian dengan anugerah Allah yang Maha Dermawan. ما هو في الحديث حديث مجلس الذكر إن الله ملائكة سياحين. في آخر الحديث يقول الله للملائكة في حق الذين اجتمعوا على ذكره، يقول
يا ملائكتي أشهدكم أني قد غفرت لهم. Di dalam sebuah hadis di mana Allah memiliki malaikat yang berpatroli mencari majlis-majlis zikir, di akhir hadis Allah Ta'ala nyatakan, wahai malaikatku, aku telah mengampunkan mereka semua yang hadir di majlis zikir. الحديث صحيح وفي أن أحد الملائكة يقول يا رب لكن فلان في المجلس ما جاء للذكر. Ini hadis sahih. Terus di dalam hadis itu ada satu malaikat berkata kepada Allah, ya Allah, ada fulan, dia datang ke majelis, niatnya bukan buat zikir. وإنما جاء لحاجة له فجلس. مقصد ثاني. Dia punya niatnya beda, punya tujuan yang lain, tujuannya bukan zikir. فيقول الله تعالى وله قد غفرت. Maka Allah nyatakan, untuk orang itu pun yang niatnya tidak sempurna, aku sudah ampunkan orang itu. يكفي أن يقول الله ذلك. Cukup ucapan ini dari Allah. لكنه يشرح للملائكة. يقول يشرح للملائكة يوضح لهم لماذا. وله قد غفرت يقول إنهم القوم لا يشقى جليسهم بهم. Dan Allah Ta'ala sudah katakan, orang yang niatnya salah ini pun sudah aku ampunkan. Sebenarnya itu cukup, tetapi Allah menambahkan kepada malaikat. Kenapa orang ini aku ampuni? Sebab dia duduk bersama kaum yang tidak akan merugi, tidak akan sial, orang yang hadir dan duduk bersama mereka. من هم هؤلاء الذين لا يشقى جليسهم بهم حتى لو ما كانت نيته صالحة ولا جاء للذكر قال الذين جاءوا لأجل الذكر. Siapa gerangan mereka? Orang-orang yang mana tidak akan sial, orang yang duduk bersama mereka adalah mereka orang-orang yang datang ke majelis semata-mata untuk berzikir. هنيئا الحمد لله على هذه النعمة. Alhamdulillah, beruntung kita atas adanya majelis dan acara ini. ولكن كل واحد منكم يطمع أكثر. Tapi hendaknya setiap individu dari kita tingkatkan niatnya dan harapannya, perbesar niatnya dan harapannya kepada Allah. الحين المغفرة بدها في اليد. الحمد لله أعطاك الله إياه. Alhamdulillah, ampunan Allah sudah di tangan sekarang. هذه بشهادة كلام سيدنا محمد. Ini ucapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لكن عندك مطالب ثانية عند ربك سبحانه وتعالى. Tapi kan kamu memiliki harapan kepada Allah Ta'ala, ingin sesuatu kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, hal yang lain dari Allah Ta'ala. مريض بغى صحة. Yang sakit ingin sembuh, معسر بغى يسر. yang kesusahan ingin diberikan kemudahan dan kelapangan, مكروب بغى فرج. yang ditimpa musibah ingin mendapatkan solusi. وعاد مطالبها لا. Dan ada lagi harapan dan permintaan yang jauh lebih tinggi dari ini في semua. المجمع هذا قلبه مشتاق إلى الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم. Adakah di majelis ini orang yang hatinya rindu kepada kekasih teragung Nabi Muhammad, بغى ينظر إلى الطلعة الشريفة. yang harapannya ingin menatap wajah Nabi Muhammad, بغى يجالسه. ingin duduk dan hadir bersama بغى Nabi يستمع Muhammad, إلى خطابه. ingin mendengar ucapan Nabi Muhammad? لأن هذا عطاء موجود في الخزائن. Sebab anugerah ini ada di dalam simpanannya Allah. ومالك هذه الخزائن اسمه الكريم. Dan pemilik anugerah ini adalah Allahul Karim yang Maha Dermawan. وخزائنه ما تنفذ. كلما أعطى منها كلما زادت تفيضا. Dan anugerahnya Allah Ta'ala tidak ada habisnya. Berlalu waktu tetap anugerah Allah makin luas, makin besar. لا تقفوا عند قليل من المطالب. Maka jangan kamu berhenti dengan permintaan yang sedikit. وسعوا Perbanyak. مطالبكم وسعوا مشاهدكم. Luaskan harapanmu, luaskan permintaanmu, luaskan prasangkamu kepada Allah. لا أجعل تقصيري وذنوبي تحول بيني وبين سعة مشهدي في ربي. Ayo jangan kita jadikan kekurangan kita, dosa kita sebagai penghalang antara kita dengan ampunan dan anugerahnya Allah Ta'ala. لو عاملنا بما نفعل نحن مصيبة كبيرة. أعمالنا فيها ما في كل واحد يدري بما تحت ذيله. كل واحد يعرف بما لديه. Seandainya Allah memperlakukan kita sesuai amalan kita, maka kita hadis, kita tahu amalan kita bejat, kita tahu kita bukan orang baik. كم عصيناه في خلوات في جلوات. Berapa banyak kita maksiat kepada Allah Ta'ala secara terang-terangan ataupun secara sembunyi-sembunyi. فخرجنا أمام الناس ولا كأننا عملنا شيء والناس يحسنون الظن بنا. Ketika kita keluar di hadapan orang, ketemu orang, seolah-olah kita nggak berbuat kejahatan, orang cuma husnudzan, sangka baik kepada kita. وعاد من قلة حيانا أن نصدق ظن الناس ونترك يقين ما عندنا مما نعرفه من أحوالنا. Sudah gitu ditambah kekurang ajaran dan ketidakpunyamaluan kita adalah kita membenarkan prasangka orang padahal kita tahu diri kita bejat. هذا فوق الناحة ما قلة أدب مع الله.
Artinya dengan di atas kebodohan tersebut dan kekurangan ajaran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. لكن نعم نحن أهل الذنب وأهل المعصية لكن هو أهل المغفرة وأهل التوبة Betul. أهل التقوى وأهل المغفرة. Betul, kita pendosa, kita pelaku kejahatan, kita orang yang berbuat hal-hal yang tidak baik. Akan tetapi kita pun juga tahu Allah Maha Pengampun, إذا نوينا التوبة Allah Maha Pemberi. إذا نوينا التوبة هذه الليلة يتوب علينا. Kalau kita malam ini sekarang ini kita niat taubat, Allah berikan taubat إذا kepada kita. سألناه قلنا يا رب تب علينا يقول تبت علينا. Kalau kita mengemis meminta kepada Allah, ya Allah taubatmu untuk kami, pasti diberikan oleh Allah. هو قال ادعوني أستجب لكم. Allah berkata kepada kalian, panggil aku kabulkan. إيش عاد غير المغفرة والتوبة الري؟ Apalagi yang kamu inginkan yang lebih agung daripada ampunan dan taubatnya عندنا Allah. قلوب تحتاج إلى صفاء صح؟ Kita punya hati yang mana hati tersebut perlu disucikan. يا رب صفي قلوبنا. Ya Allah, sucikan hati kami. يا رب. Ya Rabb. دعاك سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم لأولاده بسلامة الصدور. يا رب هذه الدعوة ارزقنا سلامة الصدور. Ya Allah, kekasihmu Syekh Abi Bakar bin Salim berdoa kepadamu meminta keselamatan hati untuk keturunannya. Maka inilah kami memohon keselamatan hati, kebersihan hati untuk kami يا رب semua. طهر قلوبنا طهارة تتهيأ به لتلقي أنوار التجلي. Ya Allah, sucikan hati kami, kesucian yang membuat kami pantas untuk menyaksikan tajalli darimu. فتشهد أنوار تجليك. Hingga kami menyaksikan daripada tajallimu dan dibukakan hijab kami denganmu. وتنفتح لها أبواب التجلي في القرآن الكريم. Dan terbuka pintu-pintu tajallinya Allah Ta'ala yang ada di dalam Al-Quran ke dalam hati kami. فتح أبواب التجلي في الذكر. Dan terbuka pintu-pintu tajalli tersebut tak kala kami berzikir. تنفتح لنا أبواب التجلي بالمجالسة. أنا جليس من ذكرني. Terbuka pintu tajalli saat kami berzikir dan kami duduk bersama Allah Subhanahu wa taala yang menyatakan aku menjadi teman duduk terhadap orang yang berzikir kepada-Mu. يا رب كل ما أعطيته لكل محبوب حضر أمثال هذه المجالس فرفع يديه إليك فأجبته وألهمته حسن السؤال فإنا نسألك أن تجمع لنا ما تفرق من ذلك كله. Ya Allah, setiap orang yang pernah hadir di majelis yang semacam ini memanjatkan hajat mereka, doa mereka kepada Engkau, maka kabulkanlah anugerah tersebut dan berikanlah kepada kami semuanya anugerah yang agung. آمين يا رب العالمين. Kabulkanlah ya Allah. آمين يا رب العالمين. Kabulkanlah ya Allah. يا الله Kabulkanlah ya Allah. Ya Allah. يا الله يا الله يا الله Ya Allah. يا الله ويسمعكم وانتم تقولون يا الله ويجيب. Allah mendengar kalian saat kalian memanggil namanya ya Allah, dan Allah merespon panggilan kalian. لكن قلوبكم تقول يا الله مع ألسنتكم. القلوب تقول مع الألسن يا الله. Akan tetapi kalian panggil Allah bukan dengan hanya lisan kalian saja, tetapi dengan hati kalian turut memanggil ya Allah. والقلوب إذا قالت يا الله خرجت مما سواه. Hati sanubari ketika memanggil ya Allah, maka keluar dari hati tersebut selain Allah. ومما سواه أن يبقى في القلب كراهية غضب حسد بغضب. خلونا الآن في المجلس هذا في آخر المجلس الآن خلونا نختم المجلس بالمسامحة. Dan di antara keluarnya hal-hal selain Allah, keluarnya kedengkian, kebencian, prasangka buruk dari dalam hati kita. Kita berada di akhir, di penghujung majelis ini. Mari kita tutup majelis kita ini dengan kesucian hati, dengan saling memaafkan, dengan saling cinta satu sama lain. أنت تلقيت أذى من بعض الناس صحيح كلنا مررنا بذلك. أذوك ناس أو ظلموك أو أساءوا إليك أو رموك بما ليس فيك. Kamu menerima gangguan dari orang. Betul, kita semuanya menerima gangguan, teror, dan hal-hal kata-kata yang tidak baik dari orang lain. Betul, itu semua. وبعض الأذى مؤلم. Dan sebagian gangguan itu betul-betul nyelekit dan خصوصا إذا menyakitkan جاء hati. من أناس تحبهم. Terutama kalau gangguan itu datang dari orang yang kamu cintai betul. بينك وبينهم قرابة رحم. Antara kamu dengan dia ada kekerabatan, ada hubungan yang erat, أو جيرة ataupun pertetanggaan, أو صداقة. atau kawan yang karib. إنسان كنت تثق به فطعنك في ظهرك وأنت تألمت. Orang yang
kamu dekat sekali sama dia, tetapi karena satu hal menjadi terputus hubunganmu dengan dia. كلما تذكرت ما فعله بك ألمك يتجدد كأنه الآن من جديد أساء إليك. Tiap kali kamu mengingat hal itu, maka sakit lagi hati kamu. صحيح؟ Betul itu. صحيح. لكن إلى متى وأنت تريد تعيش في هذا الظلام في هذا الألم؟ Namun sampai kapan kamu mau hidup dalam kegelapan ini? سنة سنتين ثلاثة أربعة 10. Kamu mau hidup dalam kegelapan ini setahun, 2 tahun, 3 tahun, 10 tahun dalam kegelapan dendam ini. وأنت حسير مقيد قلبك عليه أغلال. Dan kamu ini terikat, terbelenggu, hati kamu terikat, terbelenggu, terkunci. هو في الأذاك مرة واحدة Kamu diganggu 1 kali saja, مرتين atau 2 kali, atau 3 kali. لكن أنت كل يوم تؤذي نفسك لأذية هذا. Namun kamu setiap hari dampaknya kamu mengganggu, mencelakai dirimu sendiri dalam kegelapan. ما رأيك في هذه الساعة تتحرر من هذا القيد. Dan kita mau tidak berakhir kita dari majelis dan saat ini, melainkan kita sudah terbebas dari belenggu ini. تتخلص من هذه الأفكار. Kita bebas daripada pemikiran dan kegelapan تنقي ini. قلبك من سواد الغضب. Sucikan hatimu daripada pedihnya amarah. صدقني أنت المستفيد. Percayai aku, kamu akan mendapatkan خذ manfaat. وعد وترغيب من سيدنا من خالق الكون سبحانه وتعالى ربي وربك الله. Ambil janji dan kabar gembira dan hadiah dari Allah pencipta alam semesta. وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ Allah berfirman, hendaknya kamu memaafkan satu sama lain. Tidakkah kamu suka Allah memaafkan kamu? لا لكن أنت نعم سامح ثقيل شوي لكن اسمع إذا أنت سامحت أنا أسامحك. Kadang kita mau memaafkan berat, sulit. Dengar, kalau kamu memaafkan, Allah memaafkanmu. خلاص من الليلة هذه نسامح. Ayo, mulai malam ini kita saling bermaafan. ما عاد يصلح أنت محب للحبيب صلى الله عليه Tidak وسلم. lantas saling mendengkikan, kamu pecintanya Rasulullah. تحب الأولياء Kamu والصالحين. pecintanya para wali-wali dan salihin. كنت الليلة في حول سيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم Kamu malam ini hadir haulnya Syekh Abu Bakar bin Salim. الذي يقول سألت الله سلامة الصدور لأولادي. Beliau yang meminta kepada Allah keselamatan batin untuk keturunannya dan pecintanya. ادخل في الدعوة حق سيدنا الشيخ أبي بكر. Ayo kami ikut masuk di dalam doanya Syekh Abu Bakar bin Salim, masuk dalam bahteranya beliau malam ini. كل من أساء إليه. Ayo maafkan semua yang berbuat jahat kepadamu. ما رأيكم؟ سامحتم؟ Setuju atau tidak kita semuanya untuk saling memaafkan? سامحتم؟ Apakah kalian mau saling memaafkan? عاد بعضهم قليل صعب. Jangan berat untuk memaafkan. بعضهم عنده صدق يقول أنا ما أريد أقول سامحت بلساني وقلبي عاد ما سامح. Sebagian lagi ada juga yang berdalih dengan kesungguhannya, bagaimana saya mau memaafkan, tapi hati saya tetap masih ada di sana. لكن اسمع أنت قلت سامحت بلسانك حتى لو قلبك عاد ما سامح. Ini, kamu ucapkan dengan, walaupun cuma dengan lidah aja, saya maafkan. وقولي في قلبك يا رب أنا سامحت بما أملك لساني فأعني على ما لا أملك وهو قلبي. Dan kamu ucapkan dalam hatimu, ya Allah, yang aku bisa dengan lisanku, kemampuanku dengan lisanku sudah aku tunaikan untuk memaafkan. Tinggal minta kepada Allah membersihkan hatiku hingga aku betul-betul memaafkan semua orang. يا سامح يسامحك. Ayo maafkanlah, niscaya Allah memaafkan. يحسن إليك. Berbuat baiklah, Allah akan berbuat baik kepadamu. هذا تتلقى بأنوار التجلي على نحو لا يسبقك أحد فيه إليه. Dan kalau sudah begitu, kamu akan mendapatkan penampakan dan tajalli dari Allah Subhanahu wa taala, anugerah yang sangat besar.